Wah, kerak telur nih. Kebetulan banget nih, gue buat telur sama beras. Bisa nggak ya kalau gue masak di sini ya? Mau gue tanya dulu deh. Bang, Ya, jualan, Bang? Kagak, gua lagi main bekel. Tahu gua lagi dah. jualan, nanya lagi. Lah apa? Buset, galak banget, Bang. Gue nanya doang. Emang jualan apaan, Bang? Lah emang lu lihat tuh gua jualan rujak emang apa? Lah ini jualan kerak telur. Eh tuh ah, ngada-ngada buaya. Oh, kerak telur, Bang. Emang berapa ya harganya, Bang? Kalau telur ayam harga 20. Telur bebek 25.000. Nah, ini mau pilih yang mana? Buset, mahal banget, Bang. Kalau nggak pakai telur bisa, Bang? Ya kagak bisa lah. Kalau nggak pakai beras bisa, Bang? Eh dah, tadi bilang kagak pakai telur. Sekarang kagak pakai beras. Gimana sih urusannya? Jadi nggak bisa, Bang? Ya kagak bisa lah. Namanya juga kerak telur. Lu harus pakai beras sama telur. Lu kira kerak iler. Buset deh, sampai gosong nih pesanan orang. Aduh, gara-gara lu ah. Dan gitu, Bang. Sebabnya gue bawa telur rame beras nih dari rumah nih. Lu bawel banget ya dari tadi. Nanya-nanya mulu. Nah, sekarang lu bikin aja sendiri dah. Bikin diri dah. Ya. Dah bikin diri dah, bikin diri dah. Gua pergi dah. Ya, bikin aja lu sendiri dah. Gua pinggang dua sakit dah. Nah. Buset, gitu aja marah, Bang. Buset, gue nanya baik-baik. Ada-ada aja bini. Hujan-hujan, minta cari kerak telur lagi. Ah. Mana nih tukang kerak telur udah malam lagi. Tumben-tumbenan udah nih. Udah malam, hujan-hujan. Kita cari kerak telur kayak gini. Ah. Nah, ini ada kerak telur nih. Nah, boleh lah nih. Aduh, pakai ngambek tukang kerak telur. Apa salah gue? Udah gue ngomong baik-baik sama dia. Buset, ah. Bang, jualan kerak telur. Bukan gue. Jadi, orangnya lagi ngambek. Mau kemana dia? Nggak tahu, panggil aja lo. Bang, bang, beli bang. Ye, kenapa? Bang, jual kerak telur kan bang? Ya bang, mau beli bang? Eh, deh lu ngejedok bayi di situ. Udah pergi ngapa lo? Orang mau pada beli ngalangin bayi lo ah. Udah sana pergi, pergi, pergi. Pergi aja lah. Kenapa dia bang? Besar orang PA. Masa mau beli kerak telur? Telurnya bawa, berasnya bawa. Yang gratisannya di mari. Buset ya. Kerak telurnya berapa bang? Ayam ini bang, telur ayam 20.000, bebek 25.000. Nah tinggal pilih deh ada bang yang mana maunya. Duit cuma 10.000. Bang, telurnya setengah boleh nggak bang? Dah. Tadi aja orang baru pergi orang. Pengen kerak telur, bawa telur sendiri, bawa beras sendiri. Ini lagi. Ceban pengen setengah kerak telur, geblek kali lu mah. Ngada-ngada aja ya. Boleh nggak bang? Bini lagi ngidam nih di rumah. Udah bagian dah, gua bikinin setengah ya setengah dah, ya kan. Penting nambah-nambahin penglaris dah. Ya. Sabar ya, tunggu situ ya. Ya bang, makasih ya bang. Kesampean juga bini gua makan kerak telur malam. Udah hujan-hujan tadi gua nyari. Sama rezeki dia kali ya. Senan lu udah kelar nih. Nih gua beli dulu bang, gua lapar nih. Bang, apa-apaan nih bang? Gua yang beli duluan kok lu yang nyerobot duluan? Lu nggak kenal sama gua nih? Emang siapa lo? Gua yang jaga kawasan di mari. Mana kecil banyak bacot deh. Mau gak kena sama gua nih? Ini buat bini aja lagi ngidam di rumah, Bang. Ah, banyak bacot nih. Makanya gue bilang lo tadi, ini buat bini gue. Nah, kebenaran nih, daripada berantem, kan gue ambil aja, kebetulan gue lagi lapar. Kan tadi udah gue bilang, ini makanan buat bini gue nih. Ah, dapet juga gue. Gue bilangnya juga apa tadi? Hah? Biarnya pada berantem, yang penting gue makan kerak telur. Bang, udah, Bang, lepasin, Bang. Tuh kerak telur udah dibawa sama orang tuh. Yang benar, Bang. Oh no, Bang, orangnya, Bang. Yang benar, Bang. Tadi kan gua udah bilangin. Ah, cabut gua. Aduh, gagal lah bini gue makan kerak telur malam. Aduh. Jalan-jalan naik motor. Tujuannya ke Ciawi. Ane jualan kerak telur. Ini makanan asli dari Betawi.